saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ mwendonĩ wa saa 3:30 kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, ala nĩ matukũ 8 ma mwei wa 6. Kalivũ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Masio wa Kĩtaka Nolo, kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkwosany'a mawoni ĩũlũ wa ũtũmĩi wa mũkũka ũla ngavana Wavinya Ndeti ũkũweta ta wĩna ũkũno mũnene kwa amũika. Mũyũmbe Nimrod Mbaĩ asya ũsakũani wa kyama kya UDA kaũntĩnĩ ya Kitui ũkatwaiwa matukũ 28 mwainĩ ũũ, o na ĩtina wa amwe ma atongoi Kitui kwendekethya ũkũĩw'e. Mũyũmbe wa kĩlĩo mbunge kya Matũngũlũ, Stephen Mule, kũthuthya aĩmi masyokethye ũĩminĩ wa kaawa, aiweta ta ũetae ũkwati mũnene na nĩmekũkwata mbau aĩmi aa. Na nzama ya mbunge ya mwaki kũlũlũmĩĩlya yĩlekeleelya mũũngamo wayo nthĩnĩ wa kũkunĩkĩla ngalama yĩ ĩũlũ ya mwaki wa sitima vaa nthĩ ya Kenya. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkũtwaĩsya walany'o wa kwosa mawoni kuma kwĩ ene nthĩ ĩũlũ wa ũtũmĩi wa mũkũka ũla ũwetwa ta ũendee kwĩthĩwa wĩ ũkũno mũnene kwa amũika. Ũũ nĩ kwĩanana na ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, ũla waneenaa kyathĩnĩ kya mboya sya kũsanga kya mũvothi kĩla kyatwaiwe kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Mavoko. Livoti yake Daniel Mwongela. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ aneena kyathĩnĩ kĩ mwanya kĩla kyatwaĩwa na Aklĩsto ma SDA kuma kona syĩ kĩvathũkany'o vaa kĩwanzanĩ kya sukulu wa Mavoko SNP Primary, nĩwaelesya kana yu nĩũkwĩthwa nĩtwaĩsya ũneenany'a na ene nthĩ na kwosa mawoni ĩũlũ wa kũna mũngũ kwa mũkũka na ũtũmĩi waw'o, ũla ũweta ta ũendee na ũnyamasya mũno amũika aingĩ. Ile ingine ni maneno ya drugs. Na mimi nakuja kuweka public participation ya muguka. Because I cannot ban muguka on my own. Lazima tufanye public participation na nyinyi, tukubaliane, mniambie vile mnataka. Kwa sababu hizi drugs zimeharibu watoto wetu sana. Kanisa, munisaidie. You know, if every church can talk to the youth, we will make a difference. Ĩvindanĩ yu, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ nĩwenda ene syanda kĩvathũkany'o me makanisa maendee na ũkwata mbau kĩthito kyake kya ũtetheesya amũika. Ndaweta kana kũvikĩa vu nĩmaminĩte kwĩkĩa mawalany'o me kĩvathũkany'o ala metha maitetheesya amũika, ta kũseũvya kũndũ kwa ĩvundĩĩsya amũika asu mawĩa me kĩvathũkany'o, na ĩngĩ kũendeea na ũmathuthya malike imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi. Ile ni maneno ya increased crimes, watoto kuingia kwa crime. Ukienda kwa majela unakuta wengi ni watoto wadogo. It doesn't make sense. And that is why I'm coming up with something like Machakos Youth Service. Wote niwapeleke hapo. Hata wale wanakula muguka ninawafungia hapo. Miezi 3 ikiisha, muguka itakuwa imeisha kwa mwili, si ndio? So I've got good programs for the young people of Machakos County. Kwa hivyo mimi, kile cha muhimu ni kuambia kanisa, munisaidie kwa maneno ya teenage pregnancy, because teenage pregnancy is becoming a problem. These young children cannot continue having babies. Babies are having babies and it is becoming a problem. Kanisa, munisaidie kwa hiyo. We are coming up with the first intake. Our Excellency, our Governor, has brought another program called the Machakos Youth Service. This program will take all our youth and train them for free, and then we give them jobs or we give them money to start their own businesses. The first intake of 1,000 students will be this coming September. So our young people who are not working, who have no skill, be ready, we are going to reskill you and we are going to give you hope in life. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma sukulu wa Mavoko SNP Primary, kauntinĩ ya Masakũ. Ũnyuvani wa kyama kya UDA kauntinĩ ya Kitui ũkaendeea matukũ 28 ma mwei wa 6, o tondũ ũvangĩĩwe. Ũũ ũmbũlwa nĩ mũyũmbe wa Kitui East, Nimrod Mbai, vala waweta kana Mũsumbĩ William Ruto vamwe na kyama kya UDA nĩmaleanaa na mawendekethyo ma nguthu ya atongoi ma kyama kĩu kya UDA ngalĩkonĩ ya Kitui, ala mekwenda ũnyuvani ũsu ũvikĩe kwĩthĩwa ũikũĩsw'a maiweta kana mayĩyũmbanĩtye. Mbai aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Kitui nĩwaweta kana mo nĩmeyũmbanĩtye kũtwaĩsya ũnyuvani ũsu kwĩanana na mũvango ĩla yĩthĩĩtwe vo kuma ĩvindanĩ ya tene. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui. Kyama kya UDA vaa kauntinĩ ya Kitui kĩkatwaĩsya ũnyuvani wakyo matukũ 28 mwei wa thanthatũ o tondũ kũnavangĩtwe. Ũu waumbũlwa nĩ mũyumbe wa Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai, vala waweta kana ve amwe ma atongoi ma kyama kya UDA kuma kauntinĩ ya Kitui maetie kĩvũvũano katĩ wa amemba ma kyama kĩu na kwenda ũnyuvani ũkũĩsw'e, meiweta kana meyũmbanĩtye, kĩndũ kĩla Mbai waweta kana Mũsumbĩ William Ruto na kyama kya UDA nĩkyaleana na mawendekethyo ma amemba asu. Nenda ũtũngĩa Mũsumbĩ William Ruto mũvea wĩ mwanya, nũndũ kwĩo kyama kitũ nĩkyamũĩte na nĩkyamũie uchaguzi witũ wa kyama kya UDA kũũ Kitui na Masakũ, Taita Taveta, ũkethwa matukũ 28 mwai ũno. Lakini ũtukũ andũ angĩ meke ũkora mavanga, nũndũ mo menda kũvanga atongoi kĩ mũvango, yani Mũgethi nĩwe chairman vaa, naku nĩwe vaa, nĩwe vaa. Masya nũndũ menamba kwĩvanga, na ithyĩ nĩmakwona nĩtĩvangie, matĩsye ũsakuani. Lakini ĩla twamanya kyu kwakya maumisye circular, mũsumbĩ nĩwetĩkĩlya kĩvĩndũwe uchaguzi witũ ũendee matukũ 28. Kyama kyo mwene nĩkya communicate kana matukũ 28 nĩw'o uchaguzi wa Kitui wa UDA ũkethĩwa. Nimrod nĩwaweta kana nĩmeyũmbanĩtye kũtwaĩsya ũnyuvani ũsu matukũ ala mavanĩtwe, ayenda ala ũkũweta tamo meetie kĩvũvũano kĩu kyamanĩ kya UDA mekane na kĩu. Kwoou andũ ala makwenda ivĩla ii kũsakũana tĩsongye kyama mbee, nĩmevange, nĩmeke kũsukuma uchaguzi. Ethĩwa ndwĩ ready nĩ vandũ vaku, ũla ũkwĩe ndũkethwe ready no. Tũkũlya waziri Penina Malonza, nũndũ no etongoetye kalakalo na akengana, aĩ mũsumbĩ nĩwasya uchaguzi nũsongwe mbee Kitui vaĩ na ngwatano. Ithyĩ Kitui twĩ na ngwatano. Nĩwe ũte na ngwatano kũla wĩ. Ithyĩ ta vaa twĩ na ngwatano. Ũneeni wake Mbai nĩwakwatwa mbau nĩ MCA wa Nzombe Mwĩtĩka, Laban Malinga, vala waweta kana nĩmaminĩte na kũkwata candidates onthe myanyanĩ ĩla ĩkwendekana kũkũnĩwa kula nthĩnĩ wa kyama kya UDA, ayenda ala meũtwaĩĩsya kĩvũvũano kya kũthamĩĩsya ũnyuvani ũsu maekane na kĩu. Ve andũ ala mendeeisye kũsukuma boardroom meetings ila sya kwĩkala nthĩ mamasye mũtongoi ala mokie ũsakwani. Nĩmakwasya ũsakwani ũsongw'e mbee. Ĩndĩ mũsumbĩ na kyama kitũ kya UDA nĩmaleana ndeto isu, na nĩmetĩkĩlye ũsakwani wa kyama kya UDA ũkethĩwa matukũ 28 mwei wa thanthatũ. Ithyĩ nĩtwĩvangĩte na nĩtakwatie candidate maitũ monthe, na nĩtũkwete chairman witũ kw'oko, ambapo nĩwe Mheshimiwa Nimrod Mbai ta chairman wa Kitui County. Nimrod nĩwaweta kana ndeĩkwata mbau ũneenany'a ũla ũendee wa kwenda kũola ilovi ila magavana methĩĩtwe maikwata vamwe na ayumbe, ũla waweta kana ũneenany'a ũsu ndwaĩle nũndũ nũtonya kwaany'a Akenya, aiweta kana kaunti ya Kitui na kaunti ingĩ syĩthĩĩtwe itiĩtwe ĩtina mũno na kũola ilovia sya ũthũkũmi wa mwene nthĩ nĩ kũnyamaasya ene nthĩ. Vende nthĩ yitũ, na nĩ debate ĩte nzeo, nĩ debate ĩtonya ũtilangany'a andũ, nĩ debate ĩtonya kũola gavana witũ mbesa, nĩ debate ĩtonya kũola mbesa ila tũkwataa CDF sya ũsomethya syana. Nũndũ ĩla tũkwasya one man, one shilling, one vote, no kũu kwitũ tĩtwĩte tĩtaanĩsye mũno, kĩla twĩ nakyo kingĩ nĩ nthĩ, lakini andũ nĩ anini. No ai vandũ ta Kiambu, andũ 2000 me ngolovanĩ ĩmwe, yaani malĩsanaa ĩũlũ, makomaa malĩsanĩte mũongo. Naitũ andũ 2000 matwĩte vandũ va kĩlomita 70, na andũ asu silikalĩ no ĩmathengeesye ũthũkũmi. Na imwe ũtw'ĩkĩka nũndũ nĩ anini, mbesa sya gavana nĩsyolwe. Formula ĩkaatĩĩwa, malomba atiwa na bilioni 5, vatilwe tũkwĩkala na bilioni 12. So, ithyĩ nĩtwaleana na ngewa ya one man, one vote, one shilling. Twasyo, ethĩa nĩtũũthi debate ĩsu, naitũ debate yitũ ta andũ ma Kitui, na andũ ma Coast, na andũ ma North Eastern, andũ ala twĩ kũũ, ithyĩ twĩkalaa nthĩ nene, twasya nao kitũ nĩ one man, 1 kilometer, one vote. Aa nĩ amwe ma amũika ala metambanĩtye na mũyumbe ũũ vala makwata mbau ũneeni wake. Mimi nataka kusema hivi, kwa wale watu wanataka kuingilia siasa ya UDA, kama wewe ni waziri, ama wewe ni PS, ama wewe ni county commissioner, na uko na shida na uchaguzi hapa Kitui, ama unataka kiti ya uchaguzi hapa Kitui, resign and ukuje kwa ground uface Nimrod. Wacha mambo ya kusongesha uchaguzi iende mbele. Mũtongoi ũla anyuviwe mũnene Kitui County nĩ Nimrod Mbai, ũla wĩsĩ Kitui County ũndũ kĩilye, na ũla ũtonya kũelesya President Ruto, akamũelesya kana ona kwĩ andũ mavekitiwa mũno nĩ distance ya kũthi masukulu na kũthi masivitalĩ. Ũkwĩsa kwĩra syĩndũ isu twaĩle ũsisya mũno, badala ya kũsisya ũvoo wa one man, one shilling. Tũsisye ũvoo wa 1 shilling, 1 kilometer. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩndĩ mũvea mwana mũndũ Honest, tũisonga na mbee nake, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, Stephen Mutinda Mule, nĩwenda ene nthĩ kũsyokea nĩma ya kaawa mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vala Mule wathing'ĩlĩĩla kana nĩma ya kaawa ta ĩmwe katĩ wa nĩma ila ietae ũkwati mũnene. Mule aneenea kĩĩ kanisanĩ wa Saint Charles Lwanga Kĩnyui kyathĩnĩ kya kũnengane sakalamendi ya ũlũmu, aiweta kana nũvathĩte aĩmi ma kaawa kĩnandũ kĩlĩonĩ mbunge kyake kya kũmatw'ĩka ũĩminĩ woo o vamwe na kũmanenga ĩtina sya kaawa. O tau, Mule nĩwenda silikalĩ mavinda kwa mavinda ĩvindanĩ yĩla kũũtanĩwa masikũkũ ma ũvandi wa mĩtĩ kwĩthĩwa ndĩnyaĩĩkya mĩtĩ ĩla ene nthĩ matonya ũtũmĩa kwĩyũkĩlya kĩ ũkwati ta kaawa. Nĩ livoti yake Boni Mũtesya. Mũyumbe Stephen Mutinda Mule aineenea kũya Kĩnyui aweta no nginya ene nthĩ meyũmbany'e kũalyũlya mawĩthyũlũlũko, na mũno mũno kũvanda mĩtĩ ĩla ĩtonya ũmaetee ũsyao mũseo kana vaita nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Vaa Mule aitũla silikalĩ mũtĩ kwa kũetee ene nthĩ mĩtĩ ĩte na ũsyao mũseo, mĩtĩ ĩla wavũthĩĩsya ta ĩte na ũtethyo kwĩ mbaĩ ya Mũkamba, na maĩle ũnewa kĩndũ kĩla matonya ũkwata ilovia kana ngetha nzeo. Twĩyũmbany'e tũvande kaawa, nũndũ kũu kwitũ ĩ, climate change mĩtĩ, ayo silikalĩ no ĩkũnzaanĩsye. Na itwae mũthenya wa ũvanda mĩtĩ. Na yu vandũ va ũmantha o kĩndũ kĩvw'aa mũtĩ ta kaawa, makatũetee ĩ mbeũ, na itũetee ithuku. Ithuku syĩ sawa. Eh? Kũmeew'a ngũneena mavanga ũtila. Kwoou, twĩtĩkĩlane yu ta Aklĩsto, twĩnthe twĩ kĩelelezo kyeũ nthĩnĩ ya kĩsio kitũ. Na nĩsĩ twakwatĩanĩa na twekala nthĩ ya KPSU, na twamantha mbeũ ĩla nzeo ya kaawa, nũkũamwa ĩ kũvanda kaawa? Na kaawa no myaka yĩana? No myaka ĩlĩ. Wambĩĩe ũkũlya ĩ, sinenganwa. Twathi ĩmwe. Kwoou nĩenda atumĩa ala mwĩ vaa, between now na August, maima ma kaawa mayĩsawa mwei wa kana. Ĩ? Wambĩĩe ũthi ũvoye. Ngai akwony'e vala ũvanda kala kana. Ĩngĩ aiweta ta vena vata wa kũneenany'a na aĩmi ma kaawa, kũmanenga ũtũĩka mwĩanu wa kũea na kũvanda kaawa mũseo, no kana ndũkethĩwe wĩ wa wasyo, na ĩngĩ kũtũmĩa mũthanga woo nesa kũkwata ngetha nzeo. Nakwa tũivika vu nĩtũũka na aũme aa na KPCU, twĩtane vaa kĩthayonĩ, tũmanye ũndũ tũũrevive kĩthayonĩ, na tũimanya ũndũ tũkwambĩĩa ũtrainiwa. Twambĩĩe ũvanda kaawa, nũndũ me my mitigation, climate mitigation, ti kũvanda ithu, nĩ kũvanda kĩndũ kĩtonya ongela mbesa mũvukonĩ waku. Na nũndũ mena mũvayo wa ũvanda ithuku, ithyĩ Matũngũlũ twĩyũmbany'e. O matũnenga holiday, tyosa na mwelya ĩlolondo tũithi tũivandya ũla ũngĩ kaawa. Twendete ĩmwe? Nĩ kana wĩseĩthĩa tũimina myaka ĩngĩ na meinengana, nũndũ syĩkala 80, syuma 80 syĩ 100, na syuma 100 syĩ 120, na syuma 120 ivike 200, wĩnthe na kaawa kaku. Na nĩkwĩa ũvandĩte o ĩtina 100, noisũvĩa nesa, nĩkwaya kĩlo 200. Kĩlo 200, ndũĩvwa silingi 200. Syĩ mbesa syana? Silingi 40. Mwana ndasyoka sukulu. Mũkristo ndaete nthembo kanisanĩ. Father Kamene ndwesaĩthya mauta meiũmwa ya mauta ya kanisa kwĩkala lakini. Vaingĩ aendekethya silikalĩ nene ĩmanthe soko nzeo ya kũthoosya kaawa nza wa nthĩ ĩno ya Kenya, no kana kaawa ũla ũĩmawa nthĩ ya Kenya, na mũno mũno isionĩ sya Ũkamba, wĩthĩwe wĩ na ũtethyo kwĩ mbaĩ yonthe. Matũvungũie nduka ya ũta kaawa wa Kenya kũũya Dubai, tũte na middleman. Na ĩmwĩw'a debate ĩendee nthĩ nima ya climate change. Already nĩtwĩkĩie mbesa sya silikalĩ kana sya CDF nthĩnĩ ya proposals sitũ ila tũũsyĩta mbesa sya mitigation ya climate change. Aneea Thomas, nĩngũmwenda oke twĩkale nthĩ Ilovi, nũndũ mbesa nĩ nasyo na nĩnĩsĩ itũmĩa nesa, na nye ndiĩsaa isu, nĩsaa ila syakwa imanthaa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee nayo, nzama ya mbunge ya mwaki kana energy nĩyalũlũmĩĩlye yĩsa ũleela mũũngamo wayo nthĩnĩ wa kũkunĩkĩla ngalama yĩ ĩũlũ ya mwaki wa sitima vaa nthĩ ya Kenya, na ĩla yĩthĩĩtwe yĩ kĩtui kĩnene nthĩnĩ wa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle kũla kwĩ ene nthĩ. Nzama ĩĩ nĩyeekĩa kĩthiminĩ maovisa kuma kambuninĩ wa O-Power, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa kambuni ila syĩthĩĩtwe viasalanĩ wa sitima na kambuni wa Kenya Power kwa ĩvinda yĩasa. Benjamin Mwaka na maũvoo asu kwa ũliku. Nzama ĩ ungu wa mwene kĩvĩla mũyumbe wa Mwala Engineer Vincent Musyoka Kawaya yĩthĩĩtwe kwa myei kauta oyu ĩithiana na umo wa kwambata kwa vei wa sitima vaa Kenya. Na savalĩ ĩĩ nĩ kambuni wa All Power wĩ kĩthiminĩ, kambuni ũla wĩthĩĩtwe ũithoesya Kenya Power mwaki wa geothermal. What is this additional cost you have invested that other companies have not, like Sosian, so that they can afford to sell power much, much cheaper to us when they have just come the other day? It is expected because they have not earned anything on capacity charge. They are supposed to be more expensive than yourselves. I do know the major difference between ourselves and a plant that is buying steam from GDCs such as Sosian, so it only has the element of the energy conversion to handle, and it doesn't handle the resource issue or the steam or the wells issue. So that would definitely cut tariff. Today we could be asking KenGen, how comes IPPs are selling power more cheaper than you? But in this case, it is the other way round. How? The IPPs have been the biggest contributors to the high cost of power in this Kenya. This is where the mwananchi is crying. The higher the cost of power you sell to Kenya Power, the higher the cost the mwananchi will buy. Amemba ma nzama ĩĩ nĩmalũmĩlĩlya vathisa ĩthĩwa kĩtumi kĩanĩu kya nĩkĩ kambuni ũno ũla wĩthĩĩtwe viasalanĩ vaa Kenya kwa myaka kauta ũthooasya mwaki waw'o kwa mbesa syĩ ĩũlũ o na kũvĩta kambuni wa silikalĩ wa KenGen na kambuni ingĩ ngeni viasalanĩ wa geothermal vaa Kenya. KenGen next door in where you are in Olkario has the capacity and ability to be able to replace you and replace maybe two others without any effect. Actually, they lose by not producing. Why KenGen is different from us? KenGen is a parastatal. KenGen has received concessional financing for its activities. It has the backing of the government. We do not. We do not have a guarantee for the government for any kind of loans. Over time, KenGen has received those. The only reason that KenGen would have been excluded from this discussion is if there were subsidies from government to lower the costs. But remember, there is no such subsidies. KenGen, we do not finance KenGen to do any form of drilling. We don't. Ateo, kambuni ũũ nĩwaweta wĩthĩĩtwe ũyĩsĩla ngalama ya ĩũlũ kĩ-ũthũkũmi. If we're asked to produce reliable energy, to constantly reinvest, monitor, re-drill, close old wells, build new wells, $250 million in the past few years just to keep the geothermal reliable. Na yu amemba ma nzama ĩĩ ya mwaki mbungenĩ nĩmathingĩla mathi soko ma nginya ĩla maũsũngĩo na maendekethyo ĩũlũ wa ũndũ ngalama ya sitima yaĩle ũtheea makanenganwa na kũthũkũmĩthw'a kwĩsĩla livoti yoo ya mũthya. Are you still willing to negotiate with Kenya Power? And if you had that thought, how low would you have gone matters pricing? To answer your question, yes, we're willing to talk with KPLC. I don't have a number to give you right now. It depends on what happens, if KPLC can pay its debt with really a heavy heart. I don't want to see a high tariff for the Kenyan public. On the contrary, I would like to see the Kenyan public enjoy a lower tariff. Going forward, you have established yourselves here. Then we expect you to give us value for money. It is nothing too much to ask when we say when a contract has been revised midway and we expect lower figures and they have not been lower, then we must ask questions. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ Ilovi, Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũvea mwana mũndũ Benjamin Mwaka, livoti ĩsu ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩ na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana kũwithdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ, na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728787972 kwa ũvoo mbeange. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Makundi kĩvathũkany'o ma kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kuma kaũntinĩ ya Mombasa nĩmaumanĩa vanene ũneeni wa nzama nene ya kũnengane ũtao kwa ndĩni ya Kĩislamu wa KEMNAK kwa kũmũkonia MD wa Kenya Ports Authority na syĩko sya ũlũsani, vala maweta kana kuma asakũwa ta we Managing Director wa Port nũtetheetye namba nene ya amũika kũkwata wĩa o vamwe na kũĩkĩĩthya kana kĩsukĩo kya Mombasa nĩkyookĩla. Makundi aa nĩmakũlya nzama ĩĩ kũkwatĩanĩa namo nĩ kana kwaĩlya ũthũkũmi kwĩ ene nthĩ vandũ va mwĩkanĩsyo wa ndeto w'oka kavindanĩ kala matanĩa mũthenya wa World Ocean Day kwa kũvanda mĩtĩ mũthemba wa mangrove kũya kĩsionĩ kya Mwangala. Livoti yake Angelina Mose. Maineenea kĩsionĩ kya Mwangala kavindanĩ kala matwaĩsye ĩseso ya kũvanda mĩtĩ ya mangrove, ĩseso yĩla yaũngamĩwa nĩ mũvĩa wa Kenya Ports Authority, makundi aa nĩmaweta kana Captain William Ruto nĩwĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũmokĩlya ene nthĩ ma kaunti sya kĩsũanĩ kwĩsĩla mĩlati kĩvathũkany'o, vala mamũkũlya mwene kĩvĩla wa nzama nene ya kũnengane ũtai kwĩ mbaĩ ya Kĩislamu, KEMNAK, Sheikh Juma Ngao kũeka kumya ũneeni mũito ta ũũ, ĩndĩ mavikĩe kũkwatĩanĩa nĩ kana kũkĩlya ene nthĩ. William Ruto ambaye ni captain, tumeona mabadiliko yake mengi kwa kile kipindi ambacho amekuwa akisimamia hii bandari. Isingekuwa jitihada zake na kushirikiana community na kuwaapia, wallahi usingeweza kuona watu wanashiriki katika masala ya kijamii kama haya. Ndugu yangu, nakupenda ndugu yangu, wewe rafiki yangu, Mheshimiwa Juma Ngao. Wewe ni ndugu yetu na tumekulea. Ninakaa na wewe kule Jomvu. Wewe umetoka katika kaunti ya Kwale, kule mimi ambako nimetoka. Tafadhali, hizi fitina na porojo, mambo madogo madogo hayataweza kusaidia Kenya. Wacha tuungane. Wewe kama sheikh, una jukumu la kuhamasisha wananchi wapande miti. Hauna jukumu la kukashifu. Uko na nafasi wewe kama kiongozi wa dini kukaa na watu kwa ubusara na kuweza kuwalingania pale ambapo panaenda kombo uweze kuparekebisha. Nĩmaweta kana Captain William Ruto kuma alika ta MD wa port nĩvonekete moalyũku manene mũno, nĩkwĩthĩwa mĩio nĩkũlika port kwa wingĩ na namba nene ya amũika nĩĩvikĩĩte kũkwata mawĩa. Ukienda kwa vyombo vya habari na kuleta fitina na chuki, haujasaidia mkaaji wa Mombasa wala mkaaji wa pwani. Tafadhali, tuachane na hayo maneno, tuachane na hizo fitina, na sote tuungane, tufanye kazi ya kujenga Kenya na kuhakikisha kwamba bandari yetu na wasimamizi wa bandari yetu na wafanyikazi wa bandari yetu wataweza kuungana bila chuki, kusiwe na fitina. Mara nyingi unipata hata kwa zile magodown. Magodown tukiangalia siku za nyuma, ilikuwa vijana wengi wamefunga kazi, wameenda nyumbani. Lakini since Captain Ruto achukue haya madaraka, na si ati napiga siasa, lakini tumeangalia kazi imerudi. Saizi ukiangalia meli zinafurika hapo baharini sababu ya strategy mzuri ambayo imefanywa na Bwana William Ruto, na maghala zetu zimefurika chakula. Saizi ukiangalia hapo, ukienda Simansi, ukienda Changamwe, ukienda kila sehemu ambao magodown nimesikia zimefurika kutoka jana, nimepata ripoti saa 2 asubuhi. Ũu wooka kavindanĩ kala makwatĩanĩa na ikundi kĩvathũkany'o sya amwaitũ na kũtwaĩsya ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ ya mangrove ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa ũkanga na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmaunĩka vanene nĩ ũthwii wa ũkanganĩ ta ũtei wa makũyũ. Tumefanya kazi na tutaendelea bado kufanya kazi na tutashirikiana na wamama, na tunaomba sana hii kazi inaendelea, iendelee hivyo, kwa sababu tuko na nafasi ya kutosha ambayo itachukua kama wiki tano, sita, tukiwa tunafanya mfululizo kuweza kuweka hii forest yetu mpya, na ikuwe named after Captain Ruto, ama mnasemaje? Tutaname yeye kama Captain Ruto Forest, ambayo sasa iko Mwangala. Pili, tunasema hawa wamama washikiliwe vizuri. Hawa ni wamama wanajitolea kwa hali na mali, wengine waliachwa na mabwana zao, wengine wanaweza. Hawa ndio wanastahili wapate kandarasi ya kufanya. Na mimi nashukuru kwamba ile partnership tuko nayo na management, mtashughulikiwa ili tuweze kusonga mbele. Tunataka kushukuru sana KPA kwa kutuunga mkono na kutupatia nafasi ya kuweza kushika huu mwito wa rais wa kupanda miti, na leo tumekuwa na exercise nzuri sana, tumefurahia na tunasema ya kwamba tutaendelea kupanda hiyo miti na kutunza hiyo miti mpaka ikue a good forest, kwa sababu miti inatusaidia sana sisi. Ũmũnthĩ ũũ nĩmavanda mĩtĩ mbee wa 2,500, vala yu kĩla ũmwe wakũlw'a kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa mĩtĩ ĩla yavandwa ũmũnthĩ. Kenya tuna wajibu mwingi na mkubwa wa kuhakikisha tumepata ile forest cover inahitajika, na kama Captain William Ruto ambayo ni our MD hapa port amejitolea na amesupport sisi wananchi ili tuhakikishe katika sehemu zetu za uvuo wa bahari zimepata miti ya kutosha. Tunaomba ni mkubwa wa KPA utupe hii fursa, utupatie hii ajira kutupitia department ya environment, tuweze kutunza haya mazingira, kwa sababu ni shughuli ambazo tumezipenda na tunazifanya voluntarily kabla mtu hajatulazimisha. Kwa hayo machache, mimi naomba kuwashukuru wote waliojumuika na zoezi hili. Asante sana. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũsu nĩw'o mũthya wa Vilingi wa Maũvoo. Mũvea mwanya kwa ala mwatambanie nakwa nthĩnĩ wa mesa ya maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ngũtia mokonĩ make MC Bob ũla ũkwĩthĩwa ayũnengeleelya kĩlungu kya Nĩ Kwambata Kwambata kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla wonengeleelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Tiwa nesa.